daamid ja härrad, poistrukud, teie kõrvdesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level Igor Andra podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Mina ei ava Red Bulli, aga tere. Su oleks võinud teha seda see lihtsalt piss. Ja te kuulate, vaatate, saadet numeri 483. See ei tundu, et see oli nagu junn oleks sul saanud See on nagu see, et nagu eelmine päev oleks peol käinud ja siis on siuke natuke lappava. Serveerida jahutatud. Seda ma tegingi. Ei saa liiga entukalt ka peale lennata. Võibolla. Värskendab keha ja vaima, aitäh. Aitäh, Red Bull. See tegelikult ei ole sponsoreeritud saada. Aga kui te kõik, kes arvad, et võiksin osta reklaami, siis täpselt selline see välja näekski. Vahepeal Allan ütleb, et see kõlas nagu shit. Ma mäletan, kui Arvuti Tark sponsoreeris tussisööjate podcasti ja siis kuidas nali oli selles, et nad ei osanud kuidagi Arvuti Tarka sinna sisse tuua ja siis Arimati nii muuseas karjus vahele. Arvuti Tark! Ma saan aru, kus nad on õppid seda. Ikka meie peal. Sprit. No ei ole. Nemad tegid ju seda ka. See on meie pealt. See oli... No selles mõttes jääd nagu meie sponsorite pealt. Selles mõttes jah. See on nagu siuke. Taktik on sama. Ma tegelikult ootan, et järgmise saate sponsor oleks Ubisoft. Jah. Sellega seoses. Ubisoft Baltic. Ikka alati. Sellega seoses tuli meelde, et mul on tänasesse to-do listi veel vaja kirjuta vastu Ubisoftile. Mis nad soovivad? Kas nad soovivad, et sina juhataksid sisse mängutööl nende presentatsiooni. Ekstra kohe saatsid kirja, et kas Allanit saab. Mul on väga hea meel. Suur ülimau sisse juhatada meie järgmine kõlaline. Ubisoft. Jah. Nii on. Sa oled väga excited. Kurat, aga sa spoilisid nüüd ära. Mis sa arvad, et ma ei teinud nalja või? Tegid küll. Ei, actually ei. Mis, kumb siis? Ma ei tea, ma olen segavis. See on okei. See on okei, ma olen iga hommikul järgates. What else is new? Ubisofti peale mõeldes on alati erutus piisavalt suur. Seda küll, jah. Et kõik lähebki see asja. Tulles tagasi natukene tussisööjate reklaami juurde, siis esimest korda ma kuulsin, no ma olin natukene kuulanud neid ja tolle aja jooksul ei olnud ühtegi reklaami olnud, siis üks episood algas niimoodi, kus Mikael mingi eriti mahe tähelega rääkis nox.ee ja siis mõtlesin, see ei saa olla nagu päris, see on mingi pitt. Nox.ee. Kas see on X-iga või? Minu mõtlesin oli KS-iga. Kas nad müüvad kondoome või? KS-iga jah. Neil on kondoome, libestid, keelid, lelud ja muud pahna. Kus juures on tegelikult esiteks väga tore, et promotakse turvalist avatud suhtumist seksuaalsusesse ja teiseks on see, et toidupoes kondoomid on sitaks kallid. Eks siis mina Selverist ei soovita kondoome osta mitte kellelgi. Aga Selver ongi kallis pood. No jah, aga... Krossi pood. Kus juures ma käisin täna Krossi poe ees. Nii, aga miks see sisse olid? Me ei julgend. Ees, see kokemus, mis seal ees oli juba piisalt romeeri, et ma hakkanud sisse. Enam ei ole seda julgust. Jah, ma sõitsin seal rattaga mööda ja siis ma tegin seal korra peatuse, mõtlesin, et see on saapa paelu seal ees ja siis ma nägin, mis seal ees toimus ja siis mul tuli meelde, mis seal ka sees kõik on toimunud. Minu üks vist kõige värvikamaid juhtumi Krossi poe sees oli see, kui üks tüüp tahtis õlut osta, aga siis ta vist ei ostnud ja siis ta oli seal järjekorras ja siis ta hakkas tema ees olevat tüüpi sõimama ja tahtis tal peksa anda, et see ees olev tüüp postis õlut ja siis see tüüp arvas, et need olid tema õlud. Ja siis see oli mingi konkreetne müll. Mina mäletan Krossi poes seda, kuidas üks tüüp oli vihane sellepärast, see oli see meie kontori kõrval, see Krossi pood oli vihane. Ma rääksin ka selles samas Krossi poest. Igaks üks ma täpsustasin uuesti üle. Et oli vihane, et see nagu järjekord oli pikk sellepärast, et taaliselt nad otsid sa ainult ühte kuridi kassad lahti, isegi siis kui rahvast oli palju. Läks seisis seal vihaselt selle teise kassa ette tükk aega, noh, tuuge nüüd kuridi inimene siia ja midagi sellist, siis lõppkokkuvõttes kuridi keegi tult sinna, noh, pohvi, läks minema asjadega. Võttis oma õlled ja kadus. Nagu ei maksnud. Ei maksnud, jah.
nagu sellepärast, aga olge maus, et Krossi poe töötajatel oli võimalus nendest raha küsida. Nad lihtsalt ei kasutanud seda. Fair game. Tahaks praegu peas mingit sarnas paralleeli tuua, aga ma ei oska. Aga ma võiks ka kuuenda korrus ukse ette minna, et noh, teil on nüüd võimalus mulle palka juurde maksta. Ja põhimõtteliselt, jah. Ja siis, aga ma ütlen, kui ma siis lähen ära. Ja see ei ole nagu nii nagu selline argument, nagu sellel tüübil oli. Ja, tal oli juba käes midagi. Võin maali kätte võtta. Yeah. Teil on võimalus. Teil on võimalus. Selle Krossi poega tuleb alati meelda see, et kui me saadet hakkasime salvestama, siis enne sai alati poest läbi käidud ja üldjuhul oli... Ja võtta üks värskendav Red Bull. Ei, üks Aleksander. ja siis üldjuhul oli ka Sten selle rivis. Või siis oli alati Mille see, et kuna me tegime ju alati suht kohe peale tööpäeva seda saadet, see oli väga imelik vaadata, et nagu see alkoostjate rivi oli seal alati retsilt pikk. Siis mõtled, et mingi padujoodikute pood on see ikka. Jah. Ja. Me olime selle järjekorras. Ja, no, ja meie. Me olime noored ja hingelised. Hingelised. Mina olen hingelt siiani 18, nagu ma reede öösel peale mängud ja koosolekud aru sain. Oi, blää. Siuksed toredad lood. Aga kõige arates need lood ei ole toredad. Kommentaarid. Neid saab jätta ikka alati igale poole. Kelle vähegi viitsimist. YouTube on selline tore koht, kus saab neid jätta. Näiteks kasutaja D-Block ütles, et kellegile ei huvita teie arvamused. Kuidagi... Nüüd ärge pange tähele. Andri läks ära ja nüüd ta ei saa pilti vahetada seega. Ma pean üksinde rääkima siin iga kuni kaamera minu peale. Ma olen taustaks. Taustajõudlist. Ma ei tea, see kuidagi on nagu... kirjapildis oli see väga vale. Võib olla tõesti, jah. Ja, aga mulle tundub, et see on meil üks kindel inimene, kes kogu aeg paneb siukseid. Ma ei tea, ma ei mäleta küll seda nime, aga võib olla. Ei, tal võib ju mitu kontot. Kas sa arvad, et Eestis on tõesti ainult üks kirja oskamatu inimene, või? Ei, need on väga palju. Ma arvan, et kurat, see oleks päris huvitav statistika, palju eestlasi õige kirja üldse oskavad või ei oska. Mina aegelt vaatan seda, et mingit erinevatest Discordist ja kohtadest jääb nagu silma, et kuidas inimesed muidu oskavad ja tuttavad ka ja siis mingi ühe sõnaga eksivad ja siis mõtlen, et huvitav, mis on see minu sõna, millega ma eksin kogu aeg. Armastus. Mis ma panen siin D. Armastus. See mõte kirjapildis. Okei, ma saan teema püsitusest aru. Suusõnaliselt ma tean, on sul tuš. Sa ütled tavaliselt tuš. Tuš. See on Sõike eripära, see ei ole nagu eksin. See on dialekt. Dialekt, jah. See on orientatsioon. See on Rapla dialekt. Aga väitetavalt Eestis on ju kirja oska, et mingi 98-99%, et see, mis on olema maailmas esirinnas selles kirja oskust. Ei, kirja oskus jah, aga õige kirja oskus. Okei, see olegi sama asi või? Ei, sa oskad kirjutada ja siis oskad õigesti kirjutada. Need on kaks erinevat asja. Ja siis sa oskad huvitavalt kirjutada. Sest et see, et sa oskad kirjutada, ei tähenda, et sa oskaksid kirjutada. Kuidas meil praegu see eesti keele eksamiga on? Kas meil võeti kirjand ära või on mingisugune? See on jätkuvalt peaks olema veel. Aga seal vist on see lävend on üsna madalaks tõmmatud. Mäletan, et kui mina eesti keele kirjandid kirjutasin ja kui ma sellest, ma ei tea, mingi vist 30 või 40 punkti sain, siis ma olin fucking õnnelik. Päriselt, kuidas sa levelisse said üldse? Ma ei tea. Meil ikka lävend oli 60 punkti. Meil olid siis standardid madalad vist. Võt, siuksed lood. Stretadin kirjutas, Steamist haarasin Forza Horizon 4 Ultimate pakki, kuidas siis muidu, ja Breakpointi, sest see on tuus ning mu PC teeb kõik trikid. Need on amazing tier. Väga, väga õiged valikud. Äkki tuleb, tekib kahtlus, et see on lihtsalt sinu varikonto. Ei ole. Ma tundsin ennast tänu sellele Forza tekstile natuke influencerina ka. See on hea. Smells Like Racing kirjutas, et ostsin sellised bundlid Steam Saililt mitme eraldi ostuna, sest bundle andi soodukat isegi kui mingi mäng juba olemas on. Näiteks Pakko bundle Car Chase Simulator plus Pakko 2 plus Pakko 3 kokku 575.
Bread Anniversary plus The Witness oli 12.70, aga lõpus oli lihtsalt ainult 4.40, sest The Witness oli juba olemas. Talos Principle ja Talos Principle 2 oli 15 eurot 6 senti, ja The Talos Principle plus The Witness plus Manifold Garden plus Superliminal plus Superhot kokku 26.63, aga ainult 5 eurot 11 senti, sest kõik peale Manifold Gardeni olid juba olemas. Sellised diilid. Kui sa ostad bandlit ja sul on üks mäng olemas, kas ta siis arutab selle ühe mängu hinna sealt maha või? No jah, nii ta teeb. Tuus. Muidu on see, et sa pead ikkagist ostma ja siis sul võtab raha. Märgid selle ka, pead märkima. See automaatselt juba vaatab. Siis kui sa ostad endale, mitte sõbrale. Jah. Never mind, jah. Kas te ostate sõpradele mängu või? Paar tükkele on ostnud. Mõnikord, jah. Mulle vist on ainult Tomas ostnud. Mina ostan kõige mingi odavamaid asju. Mulle ostis Tomas kõige kallima mängu. Ja ta on rikkas ka. Rikkam kui meie. Rikas Audi ja rikkas. Ta ei pannud tähele. See on nagu meie aastaks kõrjeti üks teisele mingi fidget spinner simulatoris tiimis. Või siis ma tooksin külmkapis sulle Red Bulli. Jah. Mis on tasuta saadud. Ma pisin tööd sellest tegema. Lihtsalt fidget spinner. Oi, siin on fidget spinner RPG 2.19. See on päris RPG. Kas saad seal trikke õppida? Ma kohe jõuan sinna, aga teised asjad. Siin on fidget spinner 63 senti. Fidget spinner editor 49 senti. Fidget spinner in space 49 senti. Ja fidget spinner editor expansion pack 1 on ka 49 senti. Nii, RPG. Lihtsalt fidget spinnerid olid kunagi teema. Teeks pärises. Ma mäletan, et sul laua peal oli kogu aeg. Oli küll, jah. See oli seal kontoris, mis oli Krossi poe kõrval. Milline amazing throwback eelmisele teemale? Absoluutselt. Ma ei tea, kus see RPG osa sisse tuleb. Tegelikult võiks olla fidget spinneri ja Metroidvania, aga... Võiks olla, jah. Kuidas see välja näeks? Ei tea. Ei tea. See samasugune nagu RPG. Jah, YouTube'is Vot nii ütles, et hea shoutout HD Tanelile, ja kui juba mehest juttu, siis podcasti külaliseks oleks küll huvitav idee, või teil ikka veel beef? See oli mulle otsa vaadatud. Ma ei, see oli üleüldiselt, see ei olnud, lihtsalt vaatasin sinu poole juhtuvalt. Beefi meil ei ole kanafile, milleki on külmikus. Veistaks küll. Ma olen siis nõu saade Tanelise saatesse tooma, kui ta oskaks veist teha ja toks kaasa veist. Mina ei tea, mina ei viitsiks küll Haade Taneliga suhelda. Ta ei oskaks millegi siit rääkida enam. Ei, sa saad nendest süüdistustest rääkida. Sa arvad, et ta mäletab neid asju või? No issand jumal. Mina arvan, et tema ammu ei mäleta, sest ta on nagu kõikide need süüdistuse esitanud vaata. Ei, mitte seda, mitte meiega seoses. Mõtlesin seda, kuidas tšikid rääksid Twitteris, kuidas ta neid alakana välja kutsus. Aa, selles mõttes, okei. Neist, aga sind kotiks see Ei, no lihtsalt nagu ajakirjanduslikus mõistes. Aga nagu videomängu kontekstis ma ei tea, Haade Taneliga pole nagu väga midagi meil enam rääkida. See oleks sama hea, kui sa hakkad lasta ja lapsega videomängudest rääkima. Sama level põhimõtteliselt. Eks siis tema meiega, jah. Jah. Et ta lädiseb midagi sulle mikrofoni, aga sa aru ei saa. Ei, tema ei saa aru, mida sina räägid. No vahet ei ole. Käib kahte pidi. Ma istun on tavalise kahte pidi, jah. Okei. Jah. Huvitav mees. Jah, aga ma arvan, et see rong on läinud ammu. Ja Discordis Tunisium ütles, Allan, selle 3D tajumisega pole sul Luigi's midagi vistmist, see mehaanik ongi seal paras jura. No näed. Ei olegi viga minus. No mängus. Ma arvan, võibolla... Sitt mäng. Miks mitte mõlemat? Selge. Sellist olid kommentaarid sel korral. Jätke neid ikka igale poole. YouTube, Discordi, Facebooki, Instagrami, Twitteris, podcast@level1.ee ja kõik erinevad kohad, portaalid või muud asjad, kus me võime neid üles leida, neid kommentaare. See nii pole leidnud, aga jätke vihjeid. Räägime mängudest. Vaatan, Forza Horizon 4 on meil sel nädalal kõikide lühine. Alustame sellest. Jah, ega siin muud ei olegi, kui
mäng varsti teelistitakse või no mitte varsti, aasta lõpus vist oli või? See oli detsembris jah, nagu eelmises saates sa räägitud. Jah, aga ma ei tea, noh jätkuvalt ma olen arvamusel, et see on parem kui viis ja see mäng on kuidagi igate pidi parem. Seal on kusjuures päris palju sisu juures ja mingisugused elementi, mida mina oma eelmise läbi mängimise juures ei kogend või ei pand tähele. Mm-hmm. Seal on mingisugune autode lahti saamise viis, kus sul on mingisugused eksklusiivsed autod on mingisuguste kaartide taga kinni, kus sa siis pead mingisuguseid kaarte koguma, aga ma ei saanud aru, mille järgi siis äkki mingi mitmikmängus saab neid kaarte. Võimalik, jah. Ja ühesõnaga, seal on, noh, seda sisu on ikkagi nagu jõhkunud palju ja see mul kuidagi, mulle meenus kohe see sama, et viiendas mul tekis paanika hoog sellest, et seal oli liiga palju asju teha, siis ma otsustasin, et ma ei tea mitte midagi, lähen lihtsalt oma sportautoga põllu peale neid punkte koguma enne. Aga siin ka kuidagi, mida kaugemale ma mängin, seda rohkem sul lukustub erinevaid asju lahti, kus sa lõpuks nagu saatud lühisesse natuke, sest sa ei oska mitte midagi teha. Me Steniga privaatselt rääkisime ka ühest asjast või noh, Sten alustas monoloogi. Seda, et kuidas igakord on see tutorial nii tüütu sellepärast, et sa pead alati seda fucking selle GPS-iga suhtlema seal ja siis nad ütlevad, et see on see tüüp ja temas saab suur. Ma näen temas väga palju potentsiaali selle festivali raamis. Ma ütlen, what the fuck, nagu Jeesus Kristus. Lase lihtsalt, lase olla. Pane suu kinni ja lase mul sõita. Aga see, neid ei saanud sealt isegi ära panna ja neid vahegrippe. Ei, põhimõtteliselt küll. Sa saad aru, et sul on siuke nagu vana inimeste huumor noortele kirjutatud. Mm-hmm. Et nagu, et mina olen resissöör ja siin on auto sõidab kosealt läbi. Miks ma ei tea, ma ei lugenud senaariumit. Türa, sa oled resissöör. Oi, blää. Et lahe on olla looser. Ja, rõve. Rõve, aga sõita on hea. Sõita on mõnus sellega. Kuidas te mängu Steam Decki peal korralikult jooksma sõite? Ta jooksebki üsna. Ikka vahepeal ikka nõkab küll. Mina panin... Selles suhtes, et ta vist defaultis on mingi ultra seadet, aga ma lükkasin lihtsalt low mediumi seadet ja siis... Mina korras. Panin low peale, mängu ise panin 60 fps peale ja konsool on mul 47 fps peal. Ja siis ta natuke vaata nagu arvutab kaadreid juurde selle jaoks, et ta oleks nagu silmale loomulikum. Ma ei tea. Ma ei ole tähele pannud küll, et nagu probleeme hetkel oleks. Mingisuguste kohtade peal ta ikka mul nagu jõhkralt kakkus ja siis ma ikka pidin nagu möllama seal nende seadetes. Eks siis ma tõmbasin kõik low peale, üllatavalt näeb ikkagi mäng väga hea välja. Ainus asi, millega mäng ei saa hakkama on nende custom liverite tekstuurid autode peal. See on nii mõtetu sit. No mulle meeldib monsteri värvides autoga sõita. Anime tüdrukuid kreetima külje peeglitele. Ei, mul lihtsalt meeldib panna anime tüdrukuid. Paus. See enda mõtet jätka, eks? Ei, mängu lähe. Mõte lõppeski. See on äli seisneski selle. See oli punkt. Aga ta, mul kuidagi, muidu ma panen motion blurri näiteks kinni, aga arvuti peal, kui ma mängis, siis ma pidin panema motion blurri peale, isegi mediumi või high peale, sest millegi prost ultra-wide peal mul hakkas pearingi käima, kui ma seda mängisin. Okei. Sõike tunne, nagu mängiks esimest korda video mängu, et kõik liigub. Oi, blää. Kus juures Forza 4 on nagu see, et kui neli vaata välja tuli, siis kolm ju suht peale seda vist teelistiti või noh, mingi siuke X aja jooksul. Millalgi. Ja, aga ma ossin selle ka ja siis proovisin. Siis tundus see, et noh, kolm on nagu hea mäng, aga ta nagu ei ole nii hea kui neli on. Aga nüüd on viiega näiteks vastupidi, et neli on ikkagi nagu palju parem tagasi minnes kui viis. Neli on ilusam number ka. On küll, visuaalselt vist ma ei tea, võibolla neli on nõksa kehvem, aga muidu see kõik muu on seal. Mõlemad näevad väga ilusad välja mänguna, selles mõttes, et ma isegi ei oska nagu näppu peale panna, kumb siis parem välja. Loogiliselt öeldes viis näeb parem välja, kuna aastate arv on ju vahel päris korralikult. No seal on see võibolla efekt ka, et viis on vaata siuke neon värv on rohkem, ta näeb siuke kirgas välja, et neljal on pigem nagu neid seda erksust võibolla on vähem.
No see on Inglismaal ka, see on depressiivsem kui Mehika. Ja, sest, et kui sa teed jooksid iga päev. Järelikult eestlastele ikkagi meeldivad depressiivsed videomängud. Loomulikult. Nii kui nii. Sul on vaja seda kodust tunnet. Seda, kelle viie teed. seda Paide tänavaid. Paide Krossi poes olla. Aga jah, tore mäng. Andri, mis sa veel mängin oled? Sain sinult täna korralduse, et kuna uudiseid on vähe, siis tuleb veel hästi kiiresti mänge mängida ja siis ma proovisin sellest asja nagu Teeny Tiny Town, mis on siis see sellise klassikaline kolmele mõistatus mäng, kus sa siis pead kolm ühesugust asja kokku panema ja siis sellest tuleb järgmine suurem asi ja siis pead veel kolm kokku panema ja niimoodi põhimõtteliselt ehitad, siis sul on sellise ninna, meenutab seda visuaalses stiilis, mis see üks see nurkakestega, see mäng, mis me ka ehitasid mingid linna ja metsa ja jõgesid ja torfromantik. Et nagu visuaalselt isegi sarnane ja kuidagi see õhkond selles mängus on ka sarnane minu mõelest, sõike hästi, hästi sen, aga kunagi, kui need kolmesed või kahesed mängud tulid, äkki oli vist 2048 oli selle mängu nimi või? Mis see põhiline asja oli, mida kõik mängisid? 2048... See oli ju mingi numbri mäng. Aga see oli samamoodi. Single player sliding tile puzzle video game. Jah, eks siis sa pidid vaata need kolm kokku panema ja siis sul tekis see suurem number. Trees oli ka sama põhimõtte. Jah, täpselt. Et seal on niimoodi, et sa nagu, ma ei ole läbi ammustanud, mis loogika erinevus seal on, aga põhimõtteliselt selles Teeny Tiny Townis on see, et su põhimõtteliselt asjad jooksevad kokku sinna, kuhu sa viimase selle klotsi paned ja siis nagu sa pead ehitama mingisugust süsteemi, eks ma proovisin seda sama lahendust teha, mis ma ka nendes triis ja nendes teises numbrimängudes tegin, et sa põhimõtteliselt nagu proovisid nurka mängida seda kokku aina, aga seal sa ei saa seda sellepärast, et siis sa peaksid põhimõtteliselt alati selle viimase kuubiku panema sinna nurka, aga siis juba läheb kõik asi nagu nihkesse. Eks siis ma pean veel läbi ammustama sellest, võibolla kasutan natuke interneti abiga, mis see loogika seal täpselt on. Jah, see sama mäng, mis sa praegu mängid. Aga ta on nagu tuus, ta näeb visuaalselt nunju välja, muusika on mõnus, täpselt sellise asi, kui sa tahaksid maailma perse saata või näha maailma põlemas. Pigem võtta see mäng lahti, tee kiire reset, aaragi kapis külm jook, ära vaata HD Taneli videoid ja rahune maha. Vaatsin, klõpsisin paarida Elden Ringi DLC videot ja ei olnud nagu väga maadata enam seal midagi. Kas ta õppis mängima vahepeal? Ta hakkas kasutama mingid taktikaid ja minu, seal põhimängu lõpus ka juba hakkas mingid pilde vaatama kuskilt ja siis see ei olnud enam huvitav, sest kui nagu kangekaelselt jooksed peaga vastu seina, sest sul on mingid põhimõtted, see on natuke naljakama. Okei. Igatahes, rääkides nundudest tiimimängudest, siis ma proovisin ära Crafty. See on siis tehtud täksesi tegijad uus ees ootav mäng, üks nendest. Põhimõtteliselt see on hästi sarnane tehtud täksesele selles mõttes, et sul on töö, sul on selline lihtne interface, kus sa paned asju kokku ja siis sul on sellised vestlused huvitavate tegelastega lihtsalt niimoodi, et sul on pilt ees ja siis räägid nendega. Meeldib hästi, kuidas see mäng välja näeb, hästi selline nunnu ja värviline ja tema versioonis sai ehitada mingi kolme asja, sul on kolm ekraani, sul on see poe nii-öelda lett, kuhu nad tulevad need tegelased küsima, mida nad tahavad ja siis sul on see eelmainitud see interface, on mingi lihtsalt mingi töölaud ja siis kolmas on nagu sepikoda, kus sa saad mingi paar nupuvajutust teha, et siis saad kuskilt metalli võtta, saad selle ahju panna, tõmbad paar korda seda lõõtsa, et ahi läheks kuumaks, metall läheks kuumaks ja siis paned selle metalli tükki alase peale ja siis tuleb väike rütmimäng, kus sa pead tabama õigel hetkel seda kuriti ühte riba, et metall ekstra hästi saaks peeneks pekstud ja siis sa saad seal teha nuge ja mõõkasid ja nende kuretima neid noh, kõrjetima, mis ta on, noh. Amulette, ornamente. Ei, millest sa kõrjeti hoiad kinni, ühe sõnaga? Millest sa hoiad kinni? Mõõgal, käepide, ala.
no, tupest. Ei, tupp on see, kus sa paned. Mm-hmm. Mõõga. Ühesõnaga saad asju teha ja siis selle, selle laua peal saad teha ehteid mingi, mingi hästi siukse pika nimega rich bitch mingi pesukaru tuli ja ütles, et tahaks kõige trashisemat peaehet jaarat endale, siis pani okstest ja liimist kokku talle midagi. Sellised asju saab teha seal. Aga mis see mängu point nagu on? Ongi, kõikide nende asjade tegemine. Mm-hmm. Mm-hmm. Nagu ka nimi ütleb, craft-craft. Craft-craft, jah. See ongi selline rollimängude nii-öelda... Saad vaadata rollimänge mingi tavalise sellise poemüüja vaatevinklist, et kellega sa tavaliselt ise vastad, kui sa oled mingi suur seikle, et anna mulle mõõka. Ja siis nüüd sa saad olla see, kes teeb selle mõõga. Mm-hmm. Ja siis tegelikult on see, et sa ei ole nõus mingit mõõka ostma, kuna see on liiga kallis, aga tegelikult poemüüjal on kolm last, kes tahavad süüa ja üks neist tahab ülikooli minna ja keskmisel on narkosõltuvus. Ja... No, päris nii päris nii depressiivseks see mäng vist ei läinud. See on nüüd nii aga... eestlaste mäng ka ei ole. Mm-hmm. Ja, aga siis tore nunnu oli natukene keeruline oli natuke aru saada mingit teatud asju, et seal on mingid tutoorid on ja mingid õpetused seal kogu aeg lahti võimalik hoida, aga ikkagi nagu see mingi peensusteni pead seal mingid asju tabama õigel hetkel, noh, et ala, et võta see liimipott ja siis võta siit pintsel välja ja siis ma mingi klõpsin mitte korda, no kuidas ma selle välja saan, ja siis ta oli, äkitselt oli ta keset mul auta lihtsalt seisis seal mingid asjad all ja välja ei saanud sellest mängust mitte kuidagi või sellest tema versioonist, ma ei tea, kuidas selt peaks välja saama. Pead läbi tegema, võibolla tõesti, kui sa nagu pooleli jätad. Ma no, tegin läbi. Siis Steam Decki läks? Ei, selle arutega. Okei. Ma ei tea, kas see Steam Decki toetab. Kasutasin lihtsalt hiireabi, ma ei tea, mm-hmm. seal on mingid sellised need, no need samad mingid, noh, klikki sellele kuradima lõõtsale, et need on mingid sellised väga peened asjad. Ma ei tea, kuidas see nuppudega töötaks. Vähemalt praegu. Aga jah, seal oli nupud olid eraldi selleks, et saaksid paagidest teada anda, mida ma kasutasin lõpus. Discordi ja siis sa saad ükskõik millisel hetkel saad lihtsalt nagu uuesti otsast alustada. Noh, ma ei tea, kas see tuleb täismänguga, see lihtsalt demo versioonis oli selline, et sa saad uuesti enda tegelase teha ja siis jälle lugu algusest alustada. Ma mõtlesin, et nagu mitu korda ma siin uuesti alustan, ma tahaks lihtsalt nagu menüüd, escape menü, võiks olla selline asi. Võibolla kellegil teisel oli, võibolla oli minul see paag lihtsalt, mis ei näidanud seda. Vahemärkusena vaatsin vahepeal, et neil on jah teine mäng ka välja tulemas. Broken Alliance oli just. Yeah. Mm-hmm. Et see tundub ka päris lahe, aga ma viskasin kiirelt Craftile ka pilgu peale, et tundub minu mäng. Ma olen Broken Alliance'it mänginud mitme erinevas staadiumis ja minu jaoks mäng on, mida rohkem seda mängis, rohkem see laguneb laiali. Ta okay. nagu ei... No, vaata, mingi hetk oli see, et umbes, et Heroes of Might and Magic 3 mingi spirituaalne järel tuli ja tahetakse nagu sinna kanti seda panna, aga minu mõelest on igasugune mingi majandamise teema nagu nii räägilt keeruliseks seal ajanud, okay. et ma enam isegi ei saa päris täpselt aru, mida nad selle mänguga teha tahavad. Eks selle kõik vanaks jäänud? Ei, see Heroesel oli väga lihtne, see valisid hoone ja siis oligi nagu elasid enda elu edasi. Aga lihtsalt kuidagi ta nagu... Jah, ta on minu jaoks, võibolla lihtsalt äkki on need pildid, mis ma olen mänginud, ongi nagu mingisugused igavad ja katkised olnud, aga nii palju, kui ma nendega ise olen rääkinud, siis ma sõin ka aru, et selle Broken Alliance arenduse käigus on nad nii palju seda algset ideed pidanud muutma, ehk siis, et nad vist äkki päris ise täpselt ka ei saa enam aru, mida nad siis teha tahavad. Selles suhtes on päris halb. Ma arvan, et see on lihtsalt selle... Asi on sinus ja, et see ei ole sinu maitsel, et ma arvan, et kindlasti on sellised majandusperverte, kelle see väga läheb peale. Mina olen ka enda mõelest majandusperverte. Ja, tõenäoliselt mitte selline. Ma olen teistmoodi majandusperverte. Jah. Sa oled lihtsa kaheline. Annad tahaks mängida. Ja. Aga ma tegelikult meie Leveli Discordi ühte kinnisesse kanalisse positasin ka täna selle Game Dev Estonia avaldatud 2024 aasta ilmuvat Eesti mängude nimekirja. See oli vist üle 10, on ju. Tohku hea, kui piks oli nagu. 12 plus. Ikka nagu jõhker. Craft Fantasy Merchant Simulator 20 november 2024. Mm-hmm. Et seda tasub wishlistida juba praegu ja demo proovida.
Broken Alliance peaks väidetavalt umbes samal ajal tulema. Mm. Mis on nagu ka sihuke palju õnne. Huvitav. Aga noh, samas nad ei hakka 11 kindlasti ära sööma. Täiesti erinevad mängud. Mm-hmm. Et why not? Go for it. Mõlemad võite wishlistida. Allan! Jah, ma ei tea isegi, kus ma alustan. Võibolla sellest, et ma täna proovisin ära lõpuks ometi Batmani mängu. Mm-hmm. Võid sellest alustada. Arkham Knight, et ma, kuna mul see tegelikult Xboxi peal on olemas, aga ma ei ole seda kordagi viitsinud ka kilest mitte välja võtta. Siis lihtsam oli maksta 2 eurot ja osta see Steami, et see Steam teki peal siis ette võtta lõpuks. See pool tundi, mis ma sinna sisse viskasin, ma ütleks, et sinimaani mulle meeldib, mis ma seal nägin. Mm-hmm. Ja ta jookseb Steam teki peal kuradi hästi. Siis ma mõtlen, et kes tahaks üldse osta seda mängu Switchi peale? Inimesed, kellel on ainult Switch. Ma ei tea. Kas see oli nagu kaardi peal või pidi alla laadima või oli seltsi pilves? See oli alla laetav ikka. Okei. Okay. Jah. Et, aga lihtsalt Switchi peal ta on ikka nagu nii ära kohitsetud, kui veel annab. Mm-hmm. Aga ei, noh, mul ei ole nagu mingit siukest suurt sidet Batmani mängudega olnud, et aga see Arkham Knight tundub küll siuke, mida tahaks edasi mängida. Tundub siuke piisavalt sünge ja see autoga maidistamine tundus ka täitsa lahe. Mm, kas sa oled eelmise osi mänginud üldse? Ma olen Arkham Asylumit kunagi alustanud, vist oli PS3 peal äkki või? Mm-hmm. Ma ei mäleta enam. Või oli PC peal? Ei, PC peal vist ikka, jah. Aga see oli nii ammu, et ma ei mäleta sellest väga midagi. Too hetk vist väga ei meeldinud, sest ma vist mingi paar tundi äkki mängisin ja siis läks uninstalli. Mm. Ma ei tea. Või oli arvutis viga, ma ei mäleta, et arvuti ei jaksanud seda välja vedada. Arkham Knightel oli küll see probleem, et oli arvutil ei ole katki, kui ta ilmus. Ja seal oli jah see, et ta põhimõtteliselt ka kõige kallimatel arvutitel jooksid üldse. No. Mm-hmm. Mm-hmm. Aga võibolla siis oligi jah see, sest Sallan sul ei ole kõige kallim arvuti kunagi olnud. Ei, mul ei olnud selles suhtes, aga mul oli piisavalt okei arvuti, et kõik selle aja nagu tippmängud ikkagi viisaka graafikaga ära mängida 60 FPS-i juures. Aga jah, neid uus mäng on. Ma ei tea, kas ma kunagi neid teisi üldse viitsin ette võtta, aga Arkhamid tahaks küll edasi mängida. No, Arkhamid on kõik need mängud. No, Arkhamid. Oota, kas teine osa oli, mis? Arkham City. Arkham Asylum, Arkham City. Aga mingi vahepeal. Arkham Knight. Siis Warner Brothers lasi ise veel Arkham Origins, mis on prequel, mida Rocksteady vist väga ei tunnista enda selles kronoloogias. Samas päris paljud on öeldud, et see on päris hea mäng. Mina ei tea, kui puine oli võrreldes selle põhiseerega ikka. See on mõned Wii U. Need samad arendajad tegid ju selle Gotham Knightsi, mis oli ka jõle puine. Okei, okay. Mm-hmm. siis ma vist see on... Sama fiiliga. Okei, okay, see on ikka väga halb fiil, sest täna kui ma seda Arkham Knighti nagu reaalselt mängisin, siis mõtlesin, et how the fuck suudetakse nagu aastaid hiljem teha nagu Gotham Knights, mis on nagu totaalne pask lihtsalt, nagu nii puine. Mhm, jah. Yeah. Et see on nagu peaaegu on seal midagi, aga siis hoitakse nii tagasi seda. Selles suhtes, et päris hea nagu see võrdlus ongi see, et kui nagu Arkham Knightis on sul, no sa vajutad mingit nuppu, sul see Batman kohe teeb nagu mingid löögid ja asjad ja see tundub nagu siuke sujuv, kiire, äge, siis Gotham Knightsis on see, et sul on nagu mingi kummipael külge pandud ja siis nagu võtab see aega. Ma ei tea. Kuidugi hästi siukseks monotoonseks tagumiseks läheb. Ja isegi ma ütleks seda, et Arkham Knight näeb palju ilusam välja. Gotham Knightsist või? Yeah. Ja seal neid kredi ma võrdlusvideoid siis, kui Gotham Knights välja tuli, oli minu arust sitaks. Sitaks, ja isegi Digital Foundry tegi suure küsimärgiga, et how the fuck see võimalik. 10 aastat hiljem ilmuv mäng näeb palju sitem välja. Arkham Knight on väga hea välja. Mm-hmm. Ja oli lõbus ka. Aga kas ta on nagu... Nendest, ütleme, et siis ametlikult kolmest on ta... Rocksteady mängudest. Jah, on ta kõige parem või pigem need esimesed kaks on paremad? See on, kõik on nagu selline hästi, selline maitse küsimus, hästi paljudele meeldib Arkham Asylum, sest on nagu selline hästi, noh, see on Metroidvania-lik ja hästi
kontsentreeritud. Minu arvates on Arkham City kõige parem, sest see nagu pakub tunduvalt rohkem kui Asylum, ta on mitmekülgsem, see avatud maailm on nagu huvitav. Mm-hmm. Ja siis Arkham Knight on nagu nõks alla poole City's, sellepärast seal on natuke liiga palju bloati, seal on see kõrjadima Bat mobiil / Bat tankiga jauramine. Mm-hmm. Et aga no samas see on maitse küsimus kõik jälle. Okei. Okay. Äkki ma kunagi proovin ikkagi City ka ära. Ja no siis oli Origin, mis oli mis oli nagu City, aga lihtsalt kehvem. Veel kehvem. Veel kehvem kui Night. Veel kehvem kui Asylum, sest ta feel on pask. Võt siis, siuksed lood. Mis veel? Wildlandsi mängisin. Mm. Kohustuslik ubi mäng. Kohustuslik Allani ubinurk. Mm-hmm. Kurat peakski äkki tegema igas saates ubinurk. Davai! kas võiks sulle eraldi podcasti teha mingisugune igakord vistis mint, et ma saan sellel ajal vetsuske ja näppekurku ajama? ära ole nii negatiivne. Ubisoft on mängud väga hea. Mm-hmm. Klassika. Klassika, jah. Ma mõtlesin vahe märkusena, mõtlesin, et võiks teha levelisse videoseere, kus Allan mängib Ubisofti mänge, aga mida kõiki teagi, et need on Ubisofti mängud. Kas mina isegi tean kõiki? Aga võibolla kindlasti tean. Kõiki Ubisofti mänge? Ei, kõiki kindlasti mitte. Isegi siis, kui sa tead, see nime järgi Ubisofti mäng on, siis sa vaatad, aha, sul on, saad seal teha mingid asju, sul on suur avatud kaart ja sul on torni taha Ubisoft. Mm. No, see on tegelikult hea mälumängu või nagu see mängu idee, et kas see on Ubisofti mängu või mitte. Nii. Seda võiks järgmises saates teha. Võiks küll. Mm. Aga sa ei tohi Ubisofti vikit uurida selle nädala. Ei, ma ei uurigi. Sa pead kannatama see nädala aega. Muidu on küll iga õhtune enne magama minekut. Oh, kiirelt vaatame Ubisofti ajalugu. Aga ma ütleks ausalt, et nüüd olles nii Breakpointi kui Wildlandsi mänginud, siis ma ütleks, et Breakpoint on isegi kohati parem. Mida vittu? Ütle uuesti see korraks. Ghost Recon. Sten, ütle uuesti see. Mida vittu? Ja, aitäh. See ei huvita, mida Allan ütles. Ma tahtsin Steni reaktsiooni saada. Hmm. Mis mõttes sa ei ole mänginudki? Osta ära see, kui rähti 5 või 6 euroga see Breakpoint hakkab mängima. Aha. Ja. Sina Steam Decki peal, mina PC peal. Ja. Või teeme Steam Deckidega koos, sest see jookseb Steam Decki peal. Actually. Aga kas siis võiks kuhugi päraperise minna selle jaoks? Mis mõttes? Metsa. Ja. Teeme lände. Kuskil sinna Wildlandsi läheks. Hmm. Ääre ala läheks sohu rappa. Paidesse. Paide purksi putka. Paide on piisavalt ääre ala mingist nurgast kas, vaadates. Kas Paides kirjutatakse purksi putka nõrgapeega või tugeva põhiga? Paide purksi putka. Paide purks. Ma ei tea. Sa tarvad, et me räägid segame vahel. Wildlands ühe sõnaga. Ja, Wildlands on ka tore ja äge, aga... Ja. Mis teie lemmik purks on? Wildlands. Boliivia burger, jah, kus on hästi palju kilo kokat on vahel. Yeah, yeah. Ja ma just nägin täna ühte meemi, et lastega mindi kalale. Lastega mindi kalale ja siis näe vaata, lapsed on esimest korda kalale ja juba püüdsid suured kokaiini pakid. Lapsed on näiteks mitme kilostega. Kuski ongi kuskil raudselt Kolumbias. Ei juba kuskil Ameerikas. Seal juba see, et sul juba visatakse lennuki pealt nüüd alla. Isi, vaata, mis ma leidsin. Poja, me saame rik. Kaks. Sellega vist oli ka mingisugune anekdoot sellest, kuidas keegi tegi kodus remonti ja siis leidis väidetavalt pakki jahu ja siis ta hakkas nendes kooke küpsetama, siis need kookis said nii populaarseks, aga ta siis ise sõi ka need kooke kogu aeg ja siis ta lõpuks läks nii, oli nii närvis kogu aeg, et ta lõi veel seinte sisse nii palju auke, sest et ta kogu aeg tegi kooke ja oli nii närvis. Eesti keeles see töötab veel parem, sest et kook on kook. Oi, blä. Ma nägin täna ühte Twitteris ühte pilti, kus keegi oli põrand üles tõmmenud, seal oli mingi prügi suitsukonid ja siis mingi vana kaljapude. Et see ei olnud päris nii romantiline. Siis mina korteris remonti tegin ja tõmmasin ka kõik põrandid ja seinad nagu tühjaks, et siis põrand alt tuli ka Coca-Cola pudel ja
ära näritud kanakoib. Mis sa räägid kõrvalistest asjadest, räägid Breakpointist nüüd, jessus. Breakpoint on parem. Me leidsime kontrapassi. Kui kanakoju. Mille? Kontrapassi leidsime. Mõtlesin, et kellegi passi. Mõtlesin, et passi ja siis pakki kontrat. Kondoome. Selverist ostetud kondoome. 16 ja ostutšekk oli vahel. Kurat, kui see oli ikka kondoomest, ma ühe vahekorras peal üle 2 euro hakkama maksma sisse nagu mõtled, et kas ikka on vaja seda. Tagajärjed võivad olla väga pikaldased. Ära seksiliselt. Ja, see on ka variant. See on lihtsam. Ghost Recon Breakpointist rääkis. Steamis... Kumas te nüüd räägite Wildlands või Breakpointist? Ei ole, et need on mõlemad. Nad on mõlemad. Breakpointis on, vaatan lihtsalt selle, et kas osta. Tavaline on 599, Deluxe Edition 699, Gold Edition 14.99, Ultimate Edition 17.99. Mis kõrdi vahe neil on? Sa saad lihtsalt seda, ma uurisin ka, kui ma Wildlandsi PC peal asjan, siis Ultimate Edition. See, Gold Editionis on sul mingit kostüüme ja neid lootboxe on see... Kui ma nende mõlema Ghost Reconi menüüde surfan, siis see on hoiblia lihtsalt, see on nagu kasinos oleks sattunud. Kas mingit versiooni siukest ka on, kus sa ostad ja siis kõik achievementid on kohe tehtud ja mäng on läbi? Ei, oota ma Sten, mis ma sul üks... Raudselt oleks kordi minekud selle ajal. Stenile ka üks päev kirjutasin, et kui sa Ghost Recon Breakpointi menüüse lähed, siis on siuke tunne nagu sa oleks tasuta YouTube'i sattunud, kus ei ole adblocki ka peal, lihtsalt nagu suratakse sulle mingid reklaame ja asju kogu aeg, et iga liigutus lihtsalt mingi reklaam. Tulles tagasi Forza Horizon 4 juurde, siis minu mõelest on täiega nõme see, et nad võtsid sealt ära võimaluse see aarete kaart osta. Okei. See on kinni seal, sa ei saa enam osta aarete kaarti. No see ei ole mingi aarte jahtimine, kui see on nagu on kõik ette näidatud, kus sa asub. Mis aarete kaart oli? See näitub sul ära kohe, kus kohas kõik need fast travelid ja need punktid on, kus need farmid on ja kõik, see näitab ära kohe. Ma Gamepassis ossin selle omale ja siis ma tassin kohe seal ka osta, sest et see on pede. Võtta kuidas palun? See, kui sa pead jahtima neid seal. Sa Sea of Thieves pole mänginud siis? Ei. Seal on ka ei olen, ma olen mänginud nii palju, et ma lasin seal alguse paadi õhku ja siis ma põhin alt F4. No selles suhtes, et seal on ka, sa saad mõistatuse, kus see aare asub ja siis võibolla leiad kaarti. Ja... Ema, sul on mõistatus. Ei, sorry, isa on mõistatus. Oi, mida. Kuidas saab 12 aastat poes käia? Jah. Tere, palju ta neid suitse ostab Jeesus Kristus. No. Breakpoint on eurts kallim kui Wildlands. Aga kumis parem on? Kret, ma ei tea. Kum siis? Wildlands või? Breakpoint? Mulle meeldib Breakpoint. Aga see on eurts kallim ka, siis sa kapitalismi orilisselt. Aga seal on see drooni porno. Ja. Mis siis? Wildlandsis on sul ka mingi drooni porno. Ja. Ei, nagu seal on mingid robotid ja mingi kredi, ma huin jakkarid. Ma ei tea, seal on üsna palju mehi on. Ja me räägime drooni pornast. Mm-hmm. Ma ei tea, ma porno on nii ole seal juurnud. Seal on üsna palju mehi, no. Troonid ja mehed. Troonid ja mehed, jah. Troonid ja mäng, täis kuumas. Jaakene küll. Mis veel? Shin Megami Tensei 5 mängin jätkult edasi. Sain lõpuks esimese nagu päris Vengeance'i poolt sisse toodud uue bossi kakluse ja värgid päris tuus oli. Lõpuks ometi uut sisu. Lõpuks ometi. Seal uut sisu selles mõttes nagu pisiparendus tänaval on juba praegult olnud, aga nüüd tuli nagu päriselt ka nagu loo osas midagi lõpuks juurde. Mm-hmm. Et päris tuus oli. No, paint mööda asjad endal Ultimate Edition. See Ultimate Edition. Kas on nii hea. Samas päris lahe, kui sul ongi mingi paak, kus nagu hakkad vajutama, siis hiire automaatselt läheb kallima peale. Need on nagu need meemid, vaata, kui sa pand jala ette, siis krediitkaart kukub välja, ostab Porsche omale. Muide mul kunagi tööl remote desktop ei kalli siuke probleem, et hiir oli nagu kuidagi paigast ära niimoodi, et noh, kui enda arvutis töötas kõik ilusti, remote desktopis oli nagu nihkesse ja siis suutsingi mitu korda valesse kohta vajutada. Mul on ka vahepeal olnud, aga aitab see, et ära vajuta. Ära vajuta, jah. Mis aasta mul on telefon kotis?
kumba sa siis nüüd ostad praegu mulle? Breakpointi, mul on Wildlands, on Xboxi peal olemas. Okay. Kas sa nagu mängiksid ka seda päriselt? Ma ei tea. Steam Decki peal oleks päris tuus ära proovida. Ühe õhtu kindlasti. Paneks nii palju, et üks pooldist tundi Steam Decki peal elektul. Vähemalt. Kuni sa pakku tühjaks. Aga see on ju selles suhtes, siis on juba ju raha tagasi teenitud. Jah. Et see on meelelahutust on saadud 6 euroast. Mis maksab tavaliselt 60 eurot, nii et KTM. Ma tahtsin öelda, et Future Soldier on ainult 3 midagi. Jah. Ja see on vist kõige parem Ghost Recon üldse. See on jõhkralt uus oli vähemalt, mulle meeldis. Mis aastas see on? Oi jumal, 2012-13. Sellel on isegi, siis kui ma Xboxile selle ostsin kunagi, siis oli see probleem, et Ubisoft juvata vanadel mängudel pani serverid kinni. 374. Siis oli tükk aega oli probleem see, et ma ei saanud isegi single playerit mängida. 2012. Ja sellel ajal sai ju maailm otsa. Jah. Väga hea. Oota, see ei olnud Shin Megami Tensei, kus me oleme ikka veel siin. Ja. Ja, ja mängisin. Tõesti, kui ma pean selle jaoks siis praegu laadima traileri alla, tegema lõiked, et saad, et alla nii lause. Ja, mängisin kõik. Ei, seal oli uut sisu oli ka, tal oli uus boss. Uus boss oli, jah. Ja mille poolest see uus boss erines vanadest bossidest? Teissugune oli. Ta oli siuke siivutu naiste rahva. Ah, see või? See suurte tissidega, no nice. Jah, see sama. See tegi väga siukseid huvitavaid liigutusi, kui ta tegi mulle mingeid spelle seal vahepeal. Jah, mis liigutusid ta tegi? Pani kannika ette, siis tõmbas sensuaalselt käega üle. Damn! Okei, siis on tõesti võibolla väärt seda 60 eurtsi. Klippi ka, jah. Digital Deluxe Edition 70 eurtsi. Kas sa allan järgmine kord, kus on mingid siuksed olukorrad tekivad, te pilti ja saada? Jah. Millest täpsemalt? Siivutatest hetkedest. Ja see on nagu, sa pöörad ikkagi, nagu teed sellest, mis ekraanil toimub, mitte selfit samast hetkest. Sul lausa läbaks ka tuma. Et selfit ei tee samast hetkest. Mina siin vaatamas sind, sina vaatamas mind. Nii, jätka. Millest? Mis sa veel kuuldad? No sul on Luigi's Mansion 2 ka siin veel. Ah jaa, ma seda mängisin ka edasi. Päris keeruline on võrreldes kolmega. Ei saanudki kolme tärni leveli lõpetades. Aga kuhu sa lõpetasid? Pronksi peale. Pronks püste. Pronks püste, jah. Jääk Joala. Just. Jääk Joana tuli alla. Voolas alla. Cool, ei väga hea. Tore, et sulle meeldub, et Nintendo mängud. Kas see on nagu päris lastemäng on, jah? No... Lastemeelset, jah? Pigem, jah. Ja Tarmo. Milli see Tarmo? Õige Tarmo. Õige Tarmo, jah. Need olid mängitud mängud selle. Järgmisel nädalal juba uued mängud. Võibolla räägime osadest mängudest ka järgmisel nädalal. Ai, fuck, ma olin Elden Ring. Jah, me saame öelda, et jah, mängisin. Tahad ka veel rääkida Elden Ringist? Tahad öelda, et tahad mänginud? Oota, ma mõtlen korra, kas mul on midagi öelda selle kohta. Sest ma olen hästi palju mänginud seda, aga kas mul on midagi paika panemata öelda. Ühesõnaga Elden Ring Shadow of the Earth 3, mul on nii palju öelda seda, et tükk aega olen otsinud seda viimast kõredima kaardi juppi ja no mitte kuskilt ei leie. Peldikust seal ei ole ühtegi peldikud selles mängus. Kindlasti kuskil on lossis. Nad kõik käivad kuskil põõsad aga. No need uksed on kinni ühesõnaga siis sel juhul. Igatahes selgus Discordist teavitati, et on olemas ühes sala alas, mida sa ei pruugi leida, üks kõrredi illusory wall, mida ma kohe kindlasti ei leidnud. Sellepärast, et miks ma peaksin selles toas
selles üksikus toas seina peksma, kuna seal oli juba mingi collectible, mille ma leidsin, mille puhul ma mõtlesin, et ok, see ongi siis selle toa eesmärk, et anda mulle see kuriti maal, mis siin on, mida ma koguma pean miski pärast. Aga tuleb välja, et oleks ma siin lihtsalt mingi paremale läinud ja mõõgaga seina peksnud, siis ma oleks saanud täiesti uuele alale. No kuidas sa siis ei tea? Jah, ei, see on täitsa huvitav, jah. See on selline huvitav disain. Mitte otseselt halb, aga huvitav. Sitt. Sitt, jah. Ja siis ma mõtlesin siin vahepeal järgmiste bossidega ka. Õnneks nad vahepeal suutsid selle mängu jälle ära patchida niimoodi, et üks boss, kes esimesel kohtumisel alustab, noh, ta on suure välja peal, kappab mingi kuredi metsa ja seljas. Esimesel kohtumisel sa näed kaugelt, kuidas ta kappab sinu poole, siis sul on nagu tükk aega ette valmistada. Aga kui sa järgmisel korral siis... Oota korra, see, et ta nagu ratsutab selle metsa, aga yeah. Kas sa valmistud ette see, et sa paned grilli valmis, võtad jahi püssi. Mhm. En põhimõtteliselt Elden Ringis ikka ja jood enda kuredi, mis ta on fucking mixed flaski seal, kus on need kuredi maa puffid sees on ja kutsud mimiku välja, kus oled mina, sellised asjad. Aga selle bossi kakluse puhul, et kui sa lähed teist korda sisse, algselt oli vähemalt see, et alustab kuskil seal kuredi maa paari meetri kauguselt põhimõtteliselt poole pealt, kui sa nagu tilistad seda kuredi mimiku kelukest, sa oled juba siruline. Et sa ei jõua nagu mitte midagi teha. Ja siis nad patchisid ära, et see alustab igakord sealt kauridi kaugest nurgast. Mm-hmm. Ja siis peale patchi, siis ma tegin selle esimese korraga ära. Enne ma tükk aega jaurasin temaga. Tal võiks tulla see, vaata nagu motocrossis on, et kui räädi metall asjad ees, et tal võiks see nagu ka eest ära tulla ja siis hakkab sinu poole jooksma. Aa, nagu see ja, lapad see, ja, see. Ja, Nüüd. Mine. Mm. Ja siis sa tead seal, kutsu kelnerit. Varsti saab metsa ja praadi. Võtad õuna moosiga välja. Pohlamoosiga ikka. Või pohlamoosiga. Ja siis mingi suure päevalille vastu võitlesin ka. Kaotasid või? Võitsin, lõpuks. Ja siis ifkasid ka sõit pärast. Ja. Sülitas naab. Või! Või siis nagu populaarne, aga hakkutua! Ja. Võt sellised lood, need olid mängud selle nädalal, järgmisel nädalal uued mängud, ma ei tea, kas Elden Ringist me räägime järgmisel nädalal, äkki on midagi uut ja huvitavat, äkki ma saan vahetan läbi Breakpointist tõenäoliselt räägin hea, kui ma saan ostetud selle. Kui sillas sa oled. Jah, igatahes youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutas saate toetada meie tegemisi ligipääsu boonus podcastile ning kasutada meie lõustadega emojisid videote all kommentaarides või siis live streamide ajal. Emkumb. Viimane boonus podcast läks eelmisel nädalal üles, selle pealkirjaks sai totaalsed issi naljad 16 minutit ja 10 sekundit hoot and holleringu, sest oli äärmiselt naljakas episood. Võt siis. Isegi siiani mõtlen selle peale ja naaren. Ja natukene kõkutad naaru. Sellele nupule on vajutanud ja seda saadet saavad juba praegu vaadata ja mõned on vaadanud ka sellised toredad ilused inimesed nagu Rasmus, Mihkel, Kadri, Öru, Hanna, Reio, Medved42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Hellhound, Lassi, Snapster ja Palmer ning on veel ilusamad, toredamad, erilisemad inimesed nagu Andres, Jutlustaja X, Karuonu, Jumal 69, Lamao ja Tonisium. Aitäh teile kõigile. Aitäh teile. Oi, Smelslake Racing ei ka erilistest puudu, vabandust. Smelslake Racing ka. Aitäh teile. Peaks mingi tiiri tegema, rotid ka. Rotid. See on siis, et me maksame ise neile peale. Need on need tavalised subscriberid. Oi, ma vabandan kõike teie subscriberid. Tegelikult te olete ka toredad inimest. Lihtsalt veits roitsi. Lihtsalt vased on teist ilusamad ja erilisamad. Kõik nii maksed kui mitte maksed saavad nautida Senuas saaga Hellblade 2 videot, mis YouTube'is jätkuvalt saadaval on. Level1.ee on veebi aadress, kus te samuti saate lugeda, mida Senuas saaga Hellblade 2 endast kujutab. Leho artiklid Bethesda mängudest ja UFO päeva mängust ja siis ka minu arvamust The Rogue Prince of Persia mängust. Miks sa nõme olid praegu?
Mis ma ütlesin? Ei, miks sa nõme olid praegu? Kelle vastu? Minu vastu. Aa, oi, ja siis Andri digitaalsete mängude võlu ja valu väga-väga hea artikkel, kõige parem nendest, mis siin nimekirjas on välja toodud. Nice save. See, jah. Kirjutus naisele pärast. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuma Darkest Dungeon 2, miski pärast on siin PlayStation 5 kaks korda märgitud. Darkest Dungeon 2. Kas sa PlayStation 15? 10 siis või? Ma ei tea. Ma ei tea, miks ta siin kaks korda. Ta peaks tulema ju ka Steam'i. Või oli juba siin või? See oli juba eelmise aasta. Nemer mõtlesin, et tuleb PlayStation 5 peal igades. 15 juuli Darkest Dungeon 2 PlayStation 5 peal, Cataclysmo PC peal, Evil v Evil PC PlayStation 5 Xbox Series X 16. juulil, Nobody Wants to Die PC PlayStation 5 Xbox Series X, Bow Path of the Dear Lotus PC Switch PlayStation 5 Xbox Series XS. Miks me eelmestest jäi XS puudu? Teenage Mutant Ninja Turtles Splintered Fate Switchi peal, kõik need 17. juulil, Shim PC Switch. Oota, ütle uuesti, Teenage Mutant Ninja Turtles. Splintered Fate. See on see uus mäng, või? See oli see, mis mingi Directis või kuskil välja kuulutati. Täitsa võimalik, jah, tundub küll, et see oli see Directi. See pealtvaates või isomeetrilises. Jah, see on selles, jah. See oli see sama. Tuus. Võt, see jõuab nüüd välja. Läheb käiku. No näed, siis on üks uus mäng, mida oodata järgmisel nädalal. Või järgmiste nädalate saates. Ja Shim PC Switch PlayStationid Xboxid Dungeons of Hinterberg PC Xbox Series XS Flintlock The Siege of Dawn PC PlayStationid Xbox Series XS 18. juuli. Flintlock oli seal Xboxi viimases selles ülekandes. Seal näitasid seda minu vast. Üldse ei mäleta, milline see. E3. Igav. Oli igav, no, mis teha. Uudised. 2K töötab mingi mängu remake'i kall. Ja arvatakse, ja fännid arvavad, et see võib olla Bioshock. Ma arvan, kas meil ei ole ka Bioshock remake'a? Ei, need olid remasterid. Need ilmselt mingi 10 aastat tagasi ka. Ei, remasterid olid veits vähem. Minu mõelest. Nad võiksid teha NBA 2K20. Jah, see oleks päris huvitav. Lihtsalt lampi. Nii, Bioshock Remastered. Algselt oli 2007. Okei, 2016. No natukene vähem kui 10. Aga väga palju puudu ei ole. 2007 oli originaalis. Originaalis oli 2007. Oh, issand. Ehk siis... Päris kaua aega tagasi. Väidetavalt 2K töötab uue Mafia kallal obviously ja siis järgmise Bioshocki kallal, nagu päris Bioshocki kallal. Ja siis muidugi ka NBA 2K25 ja WWE 2K25. Ja. Ma arvan, et Mafia 3 remake oleks päris äge. Kus nad teevad hea mängu sellest või? Ei. Halvema. Nad remasteridesid seda ju alles. No see on remaster, aga see ei aga, ole remake. Aga ei ole remake, jah. Selles suhtes, et sita mängu saab veel sitamaks. Baby! Kuidas ütled eesti keeles remake ja remaster? Mina ei tea, ma panen uus versioon ja uuendatud versioon või mingi värskendus kuuri saan. Uus versioon on remake ja siis see teine on lihtsalt mingi siuke hästi tüütu ja hästi veider, kuidas seda kirjeldada. Ja siis paned alati sul, kuidas see remaster aga lõppusest. Muidu, kuidas sa seletad nagu, no. Aha. Midagi sellist, no. Tahtsin olla põlve kassi võtta. See on okei. Okay. Yeah. Fallout London saab peagi välja tulla, sest need inimesed, kes seda teevad, ütlesid, et kulge, et varsti oleme testimisega ühel pool. The end is in sight. Mis on tore. Nad põhimõtteliselt lihtsalt võtsid aega, et ise mängi läbi mängida ja siis... Mm-hmm. Ma arvan, et neil on juba kopp ees ka tõenäoliselt sellest. Kes ei mäleta, siis see pidi ilmuma aprillis, aga lükkus edasi sellepärast, et Bethesda updateis enda Fallout 4. Enda suure pärast mängumootorit. Patchis ära selle mängu ja siis tegi kõik katki moodijate jaoks. Võib-olla isegi prooviks seda siukest asja. Õnneks mul on Steamis ju Fallout 4 olemas.
Thanks to Allan. Ah jah, ma andsin sulle koodi. Ja. Mm-hmm. See oli see Fanaticali mingi bundle oli ja siis selgus, et mul olid juba DLC-id olema, siis ma ütlesin, no sitte ka. No, sitte ka? kui Take my trash! Kõige idiootsem oli see, et seal bundles oli Fallout 76 ka koos selle Atlantic Cityga või mis iganes. Siis ma mõtlesin, et paneks siis selle nagu DLC ka sinna listi, aga seda ta ei lastnud aktiveerida sellepärast, et mul oli tavaline Fallout 76 juba all. Mm. Ja siis ma mõtlengi, et kas ma pean selle Steam'i library siis nagu ära kustutama niimoodi, et see nagu läheb minema ja siis mängu uuesti aktiveerima. Siis pead ametlikult otse Keipenile kirjutama. Ja. Muidu see asi lahendust ei saa. Nii, kurb uudis meie kõigi jaoks, enam ei saa Wii U-d Nintendole parandamiseks saata. Kõik varu osa. Ka seda sai või? Jaa, sai jah, tuleb välja. Aga ma arvan, et see peek ikka parandab. Speek või? Speek, jah. Mis ta kuredi nimi? Otspeek, jah. Speek, jah. Mis ta nimi tänapäeval huvitav on? Ta on mingi kuredi mitu korda vahetanud. Ta on vahepeal naisterahvas ka olnud niimoodi, et on, ja ta on ilmselt käinud soovahetusoperatsioonil ja siis jälle tagasi tõmanud mingiks Mardiks. Ja ta oli issandumal mingi kuredi mingi Mart Vool oli ta vist Mart vahepeal. Mart oli ja Egon ja Johaid ei mingi Meelis võibolla ja ma ei tea. Kas ta on vaimuaige inimene? No ütleme, ta et tal on mingid probleemid. Kleptomaania. Jah, see ka. Kunagi võssin ta käest PlayStation 1 peale Crash 3. See töötas. Julgesid ka. Ma siis ei teadnud teda. Ta vist algusaastatel oli ikka nagu siuke, noh, vähe ausam. Ma arvan, et kui sa oled pätt, siis aegajalt ikka teed ka seaduslikke asju lihtsalt nagu, et for the thrill of it. Uh-huh. Et, tema saab sealt selle. Et ennast elu selle tunda. Ega selles mõttes, kui sa kogu aeg pätt just teed, siis lõpuks ju keegi nii ei osta su käest, et sa ikkagist aegajalt ju pead midagi tegema. Minu mõttes leveli Discordis on kõik päris mitmed inimesed tema, kes ikkagi selle positiivse kogemuse ka kätte saanud. Mm. Vahel, ega sa ei jõua ka vahel ikka unustada ära, et wait, ma pidin... Pidin huijama teda, kaatemet. Kunagi ju see legendaarne pealtnägija klip, kus nad viisid talle out of the box viiest, oi, see oli nii katki. Pidin siin nii palju ära parandama, see oli nii katki. Ai, seal vist oli ju see ka veel, et nad tahtsid ju seda nagu, et ära pirataks. Ta siis tõpuks ei teinud midagi sellega või? Ei teinud jah. Ja küsis vist mingi... Ai, ta vist ei annud näolegi või... Ei, käis. Ah, ikka käis. Minu vast ütles jah, et ikka tuli ära. Aga vist mingi päris suure summa küsis. Ma ei mäleta, palju see oli. Aga igates naljakas. Naljakas mees. Aga jah, Riperino Wii U. Kõik 13 miljonit inimest, kes seal ostsid, on väga kurvad. Mis ei ole mitte sittagi võrreldes Switchiga, mis ta on, mis on 41 väidab Eurogamer praegu. Jah. Oota, kas ta nüüd on PS2 ületanud või PS2 veel? Ei. Switch me? Ei, sellepärast, et see oli algselt oli mingi ummärane 155 ja siis hiljuti Jim Ryan enne kui ta pensioni läks ütles, tegelikult see on 160 ja siis läks tõmbas nahku. Pani 5 milli lampi juurde ja siis läks minema. Aga kas sellel on ka tõepõhi all? Ja seda keegi teha. No võiks, no. Ma võin ka öelda, et Switch on kuredi 200 miljonit. Aga sa võid kiirist välja mõelda mingi enda mängukonsooli, mis on ka tegelikult 200 miljonit. Soulja Boy konsool. No ma usun, et fännid on kindlasti ostnud. Mm. Jah. Siia lõppu paar filmi ja sarja uudist. Mm. Esiteks, Horizon Zero Dawnis taheti Netflixi sarja teha, aga tuleb välja, et ei tehta. Kas see Disco Elysiumi Netflixi sarja, mis selles sai? Ei, see oli mingi kuridi Amazon Prime või mingi siuke asi. Minu mõtlest, kas neil oli üldse see levite olemas? Lihtsalt oli see kuridi firma, kes ostis selle õiguse ja siis... Mm, kohe kõigi läks kõvaks. Jah. See oli mingi... Kasaratud Kenderil. See oli minu mõtlest mingi kuridi ma produksioonifirma, kes lihtsalt hoordis endale mingid kuridi IP-sid, ei teinud endaga mitte midagi. Tihti lugu. Don't quote me on that, see on lihtsalt see, mida ma mäletan. Ma ei viitsi üle kontrollida ka praegu. Võibolla järgmiseks saateks. Kui on vale, siis võite jätta kommentaarides, et see oli vale.
Aga siis see Horizonist oli tööstäitsa või? Midagi nad mõtlesid sellega, jah. Okay. Kunagi kuulutati välja Watch Dogsi film ja nüüd lõpuks öeldi, et teevad ära. Nice. Hakkasid filmima. Ma... Allan, kas sa tahad PlayStation 5 laenata või? Mille jaoks? Et mängida Horizonit ja mitte öelda, et mõtetu. PC peal saab ka. Ta on ju esimest mänginud. Esimest olen mänginud. Ah, oli pask. Sit. Aga ja siis kui ma küsin, miks, sest et ei olnud Ubisofti tehtud. Ja. See oli sit Ubisofti mäng. Alguses oli palju tõotav, aga siis mängu keskel või lõpupoole sain aru, et see on just another generic game. Kui seal oleks Ubisoft, oleks tegijate mees, siis oleks, oi, that's the best shit ever. Ja, ma ei ole seda mängu juba mänginud. milline uus ja huvitav kontseptsioon. Oh, see on nii originaalne. Ma polegi enne seda näinud. Mina vaatasin neile uue Mad Max ära. Oli hea. Kuidas oli? Kus sa vaatasid kinos või kodus? Kodus. Okei. Okay. Mm. Ta on ju nüüd igal, ta jookseb kinos veel või? Jah, päriselt jookseb või? Jah, küll. Aga kus seda vaadata saab? Igal poolt. Kinos. Ei, ma mõtlen nagu streamimisplatformidel saab ka juba. Sa saad osta seda tõenäoliselt kuskil ala mingi Xboxi. Mingi oli seal minu mõist olemas. 50 miljonit eurot. Igal juhul ma vaatasin ära ja tegelikult oli tunda, et on odavamalt tehtud kui eelmine osa, aga mulle meeldis, et seal lõpus kaks jukest. See on ju kaader sellest esimesest filmist ja mingid siuksid asjad. Tegelikult oli tuus. Okei. Siis on tore. Kas sa vaataksid ka realityt, kui seda tehakse Hawk Twa chickist? Realityt või? Jah. Kas see on täis kasvanul suunatud või? Ei, lihtsalt... Aga see võiks olla niimoodi, et iga osa lõpeb sellega, et ta leab uue poosi, kelle teha Hawk Twa'd. Jah. Siis ma vaataksin. Kuskil ta ütles, et ta ei tee mitte kunagi OnlyFansi, nii et... Seda ta ütles, jah. Ta ütles seda enne, kui ta omale need sotsmeediakontosid hakkas tegema ja siis ta tegema kõik sotsmeediakontod, nii et... Related articles, Hawk Twa, most wanted phrase in porn. Pornhubis väga populaarne. Fraas, mida otsitakse. Võitu, kas leiab ka midagi, või? Ajakirjanduslikust uvist peaga, kui kuukagi tõele pakkas kiiresti. Sul on võimalus peale, ma saadad koju minna ja vaadata. Ma ei ole kasutanud seda läpakat selle lehe külje jaoks. Kule, ega see mingi õhtuleht sul ei ole. Ja, seal oli pohku. Seal ma tegin reaalselt mõne artikli, aga pidin ka brausima. Ma mõtlesin, seal sul oligi kohe see homepage, võt iga kord kuulutada. See launches lihtsalt. Mida mu rohkem on vaja? Ei, sellel õhtulehe intranetil oli Steni jaoks mingi spetsiaalne shortcut kohe. Alt F4. See oli see, et vaata see, kui see ilmselt ju, ma ei tea, kuidas ajakirjanduses on, et kui sul see mingi sise veeb või asi on, siis sul on ju see koht, kuhu sa hakkad seda artiklit ju kirjutama. Jah, kore. Meil on kore selles süsteemiks. Siis ongi see, et sul on nagu, tuleb see Pornhub, tuleb nagu picture in picture'ina, tuleb kõrvale lihtsalt ja siis samal ajal kirjutad selle, siis teise silmaga vaatad, ühe silmaga vaatad teksti, teisega vaatad Pornhub. Jah. Multitasking. Ja, multitasking at its finest. Niimoodi võib kõrd sõlmiseks jääda. Ei tasu liiga palju vaadata. Siia lõppu. Toome tagasi klassika. See on järjekorda. Maadleja või mäng? See tuli küll ootama. See oli kirjas dokis. Kui ta oleks vaadanud, siis ta oleks teadnud. Mina vaatasin. Aa. Sa panid selle hiljem sinna äkki. Aa, võibolla sa vaatasid liiga vara siis. Siis ma panin päeva peale. Okei. Nii, jah. Iga tahes pange enda vaim valmis. Siin on mul 12 nime. Vana hea kontseptsioon. Tegemist on siis kas maadlejaga või mängutegelasega. Siin on ka... teatavad sarnasused. Siin on väike vihje ka siin nimede sees või noh, nagu siin on võimalik läbi hamustada mingi vihje. Ja kui te selle läbi hamustate, siis on võibolla selles mängus lihtsam. Nii, oota, ma teen selle uue kureti maa.
uue randomiseriga, sellepärast, et see eelmine oli suhteliselt shit. Aga, jah, see on väga hea. Nii, tehke kivipaberkäärid, kes esimesena alustab neid. Andri alustab. Ah, no või siis niimoodi. Siis saab Andri alustada. Kas nüüd on, seal on veel midagi sees? Ei. Selle maadle või mängi episoodi on toonud teine Red Bull. Nii, hakkame pihta. Hakkame pihta. Andri, maadleja või mäng? Noam Dar. Palun ütle lausesse. Noam Dar võib olla kas maadleja või mäng? Või mängu tegelikult? Ma arvan, et on maadleja. Mm-hmm. Paneme selle siia kirja. Ja Allan, kas Noam Dar on maadleja või mäng? Ma ütleks maadleja. Vaata, mis Andrist? Maadleja. See on hea, see on võimalik üle. Teile mõlemine on õigus, see on maadleja. Noam Dar on maadleja. Minu mõelest Andri ütles alguses mäng. Võis öelda. Raafi. No jah, aga siis ma parandasin. Mõlemad saad punkti ära jõuda. Halastame selle esimese korraga. Kommentaatorid võivad vaielda, kas see läheb arvesse või mitte. Kui jäte viik lõpus, siis teate, et siit saab kärpida. Allan, Edgar the Revenger, maadleja või mäng? Maadleja. Mäng. Üks teist on õigel. Exiteel. Õigel teel, teine on Exiteel. Edgar the Revenger on mängutegelane. Mis mängust? No võt. Edgar the Revenger the game. See ongi see vihje, mille te saate läbi amustada. Andri, Peak Bogart, maadleja või mäng? Maadleja. Allan, Peak Bogart. Ütame videomäng. Mm-hmm. Üks teist on Exiteel. Allanil on õigus, Peak Bogart on videomängust. No näed. Mm-hmm. Järgmine nimi, Juno Hoslov. No see on küll maadleja. Mm-hmm. Andri? Maadleja. Teil kumbalgi õigus. Juno Hoslov on pärit videomängust. Nii. Yes. Kontrollime viimase hetke igaks juhus. Andri? Mm-hmm. Kenneth Haidt? Maadleja. Mm-hmm. Ütleks ka maadleja. Te võite öelda palju seda asja, tegemist on videomängu tegelusega. Päriselt või? Jaa. Oho, nice. Mis siin juhtus? Kõvaketas see teis. Need ei tule siia sisse. Väga hea, aga meie kuulsime asju. Nii, Kenneth oli viimane, jah. Allan. Duke Hudson. Maadleja. Mängu tegelane. Üks teist on eksi teel. Tegemist on maadlejaga. Kraat. Andri. Viis korda sama reha, et sa ikka igast. Igon. Ma olen, et see on mängutegelane. Maadle. Igon on mängutegelane. Allan. Damon Gemp. Maadleja või mäng? Mäng. Andri? Ma arvan, et on maadleja. Damon Kemp, maadleja. Nii, Andrile. Malik Blade. Maadleja. Videomäng. Malik Blade on maadleja. Eks siis punkt Andrile. Allan. No nii. Nefeli Lu. Maadleja. Mäng. Üksist. See on mängutegelane. Aha. Charlie Dempsey.
kõlab nagu M-tähega sõna. Marto. Munn. Charlie, sa oled üks paras. Vänt. Võt ütle veel see nimi korraks. Charlie Dempsey. Ma arvan, et tema on maadaja. Ma arvan, et videomäng. Maadleja. Kas on võitnud jõle juba või? Ja viimane, Allan. Oba Femi. Videomäng. Videomäng. Maadleja. Selle mängu on võitnud Andri seisuga 7-3. Kui me lähtume sellest, et alguses läks valesti, siis 6-3. Aga see, seal on väga vahet. Aga siin vahet väga ei ole. Minu jaoks tähtis see, et Allan sai täiega põske. Ja isegi siis, kui me esimese korra ütlesin valesti, siis ta sai ikkagi täiega põske. Need see on minu jaoks siin elus kõige olulisem. Boonuspunkt, öelge ära, mis mängust need tegelased on pärit. See on üks mäng. Pokemon. Ei ole Pokemon. See on raudselt mingi Punisher. Punisher? See kõlab täpselt sukka mäng, et isegi kui selle nime ütleksid välja, siis ma ei teaks seda. Ma võin öelda, et see ei ole nii. Final Fantasy. Raudselt mingi Ubisofti, mingi Ghost Recon. See on ei, see, kus sa katsiin ei vaata. Ja. Järgmises episoodis oli see Ubisoft või mitte. Ja. Ei ole Ubisofti mäng ka. See on, no, see on väga populaarne mäng, te olete mõlemad mänginud seda. Need maadled on kõik NXT-st, kui kõige huvitab. NXT, see on üks WWE nendest brändidest. Algajad on seal. No, see developmental. Kas seal mängus on ka algajad või? Mängija. Mängija on algaja. Mängija ise on algaja. See mingi Need for Speed või? Ei. Ma ei tea. Päriselt ei... Üldse ei klikki. Üldse nagu. Ei klikki ära. Ei. Nefeli luu oleks võinud olla kõige sellisem parem vihje sellepärast, et oota, las mõtlen, kuidas Horror luu oli vist üks Horror luu, ja oli üks lõpu bossidest. Godfrey. Ehk Horror luu. Elden Ring. Elden Ring tegelased olid need kõik. No, palju õnne. Ma ei ole Elden Ringis mitte ühtegi tegelast suutnud ära tappa, nii et see nagu ei lähe arvesse. Ma ei olekski mänginud seda. Ma ei ole mitte ühegi Elden Ringi tegelase nimegi vaadanud. Zero fucks given nagu lihtsalt. Ai. No vat oleks pidanud võib-olla. Selles mõttes mina jätan nagu nende tegelaste nimesid meelde, keda ma ära tapan. Ja kuna me Elden Ringis ei tapnud mitte kedagi ära. Ja. Päris elus ei tea ühtegi nime. Allan Albert. Seest oled sa surnud tänu Andrile. Seda on nii kui nii. Oi, plää. Vot, selline mäng oli. Võite jätta kommentaaridesse, kuidas teil läks. Aitäh. Aitäh, tšau. Järgmine video. Ingemetsam. Tšau. Soolane.